vamos a ver una curiosidad. Esto es lo que tú puedes hacer en tu casa. No había visto esto, mira. Este es el microwave. Calientas. Y acá está para poner la comida caliente, para que no te vayas a quemar las manos. Entonces, ya no usas el microwave, cierras y listo. Eso tú también lo puedes hacer, un gabinete para que no ocupe espacio y tu cocina te ve más limpia, más organizada. Mira, con las puertitas.